Да-нана хир дарахь, деда, деда, иштта буй, бу шен боху, тӀаккха цкъа а дуьйцуш ца хезна, понедельник, вторник, иза ца хезна, Делан да ваша, ца хезна боху, алам ца, цара кхиош берш бу-кх уьш, Раиса, цара ца дуьйцуш ца хезча, хӀун оьцур ду, тӀаккха ойла елахь, кхана Ӏуьйра и дайта чу кхаьчча, кӀант кхиа а кхиа ваьлча, цо шен доьзал дӀа хӀун лур ду? ХӀумма а лур дац цо. И кхана Ӏуьйранна дуьйцуш хаза дац, Санта-Барбара чохь санна шортикаш йоьхна, заходи, зятёк бохуш, гӀазкхий дӀагӀур бу-кх уьш, эцу чохь нуц йоӀе хир ду Ӏаш, хӀокхуш хӀорш а болуш. ХӀинца долу лорахь вай дӀадоьлхахь. Иштта чӀогӀа кхераме лаьтташ хьал ма ду хьуна, дуьйцуш санна доцуш. Цу де ма ду и книга ешар, вай гӀиллакх ца а, и шадерг, шадолу хӀума, оцу тӀера хьадогӀуш ма ду и, чӀогӀа лазаме хӀума ма ду и, хаза нехан санна чӀогӀа. Ара ма веллинехь цо оцу кегийчарна гуш дерг хӀун ду? Лулахочун цӀийнан тӀехь язйина ду-кх: «Дом продаётся. Я продаю мёд, мука, сахар», вай гӀазкхаша духкуш ду и. ХӀун ма язъе, хьайн нохчийн мотт, хьайн ненан маттахь язде, хьайн хӀусам юхкуш ву-кх сан, йорах ю-кх аса аьлла, дӀаязъе, хьан ца язйойту хьоьга? Кхин чӀогӀа уггар кхераме кхин цхьаъ хӀун ду хаьий хьуна? Нохчий, гӀазкхийн мотт маьждиг чу балар ду-кх. Дуа после азана, снимайте обувь здесь, соблюдайте чистоту, тишину, хӀун яц, моьтту цу чу бохуш, гӀазкхий бу, англичанаш бу, английский мотт ца язъеш дика Ӏа. Шадерг цу чу баьлхаш тӀаккха, гена ца даьлла хӀума. Жима бӀаьргаш хьабаьлла, хӀинца дукха хан йолуш ду, маьждиг чохь, хьалха дӀаяза вход, вход аьлла яздина. Дог даьтта боху, ас боху, моллаги цу чохь волчу, и хьош волчу, аша, и хӀунда яздина, кху чу гӀазкхий ма ца вен, цкъа а кху чу вовш, нохчийн ма ца мега аьлча. Дела, коьрта дагаш долуш, цхьа иштта механически язъяйтинера шаьш, яйтина-кх цара иштта вход аьлла. Вон йина-кх, язйина, хаза нехан санна чӀогӀа. Вай хӀун масал ду вай кегийчарна, тӀебогӀуш болчарна гойтуш дерг? ТӀаккха юха цхьа дика Дела къинхетам, иза тӀедогӀу, ихан хӀаллакьхила, хӀинца чу воьдийла аьлла яздина хӀинца.